Bonswar, nou bilten pour sa Dimans le 15 Zilyet, nou konmans avek gran tit. Bann vander poul lokal in eksprim zot konsern lo mank lakantite lavyann poul lokal lo marse. Laplenn anfas ansyen batiman NIHSS ki Nan Rin i landrwa ki gouvernman in swazir pour fer en sant izolasyon. I annan serten vander poul lokal ki'n dir ki pandan bann zour ki pe vini pou napa lavyann poul lokal pour zot vann. Sa i akoz napa ase pti poul pour fer grosi pour kapab ganny lavyann poul lokal pour vann. York Hafner i enn bann dimoun ki vann lavyann kot Hypermarket STC. I vann zis bann prodwi lokal. Sa i bef, koson, poul. Labitid i abitye annan li anviron 5 a 4 tonn lavyann poul lokal par mwan pour li vann. Me pandan sa dernyen 2 mwan, i dir ki'n remarke ki lakantite lavyann poul lokal ki abitye gannyen pour vann in desann. I dir ki reste li zis anviron 200 kilo pour li vann la. Depi 2 mwan, nou konnen i konmans en shortage ek poul lokal. Prezan i pou ale osi, i pou kontinyen, akoz sa dimoun ki actually pou ganny sa bann poul, akoz STC osi pe aste poul lokal, tou sa bann bousri pe aste poul lokal ki isi Sesel, so i pa pou en problenm ki pou ganny rezoud in the next 3, 4 months. Ki mannyer mon resevwar sa lenformasyon, pti poul ti'n reste Moris deryer, so pa ti ganny anvoye Sesel. In actually mor lo airport menm, prezan ti annan zis en avyon par semenn. So there was a big concern about it. Cyril Roucou i enn bann dimoun ki annan en laferm poul lokal Anse Boileau. I ti annan li en bon pe poul lo sa kontenan Moris ki'n mor. I dir sa i afekte son biznes bokou akoz i annan depans ek kou pour li peye, tel ki manze ki'n aste ki'n reste. Nou bann pti poul, avyon pou parti pran Moris, 8000 pti poul. Ti'n fini ariv lo airport tou. Apre avyon ti kite, tou ti mor lo airport Moris. Sa lakonpannyen ti telefonn nou, ti dir nou poul in reste. E li menm, eski zot dir Minister Lagrikiltir sa bann problenm? Wi, mon deza, mon telefonn Minister Lagrikiltir, mon ti fer konnen, be la pa personn ki'n enterese ek sa problenm isi la, in fini koumsa menm. Nou'n fer vin manze, nou'n fer vin tou keksoz, tou keksoz in zis in reste la ek nou, in gate pour 225 000 roupi manze, 225 000 roupi manze. Msye Roucou i dir menm si i annan en landrwa Mahé kot zot kapab al aste bann pti poul pour fer grosi, i pa sitan bon marse. I annan hatchery isi. Selman i ser, ti sorti 12 roupi, ti mont 13.50. Prezan, ou pe rod en mannyer pour kapab ganny keksoz en pe pli bon marse ki ou al pri. Vwala, ou pe esey rod pour kapab survive lo keksoz en pe pli bon marse, la ou al pri ki avyon i annan en lot problenm. Konstriksyon sant izolasyon kot pou tret bann ka maladi danzere pou konmanse byento dan sa laplenn anfas ansyen lekol NIHSS ki sitye pros avek Lopital Sesel. Minis pour Lasante i dir ki sa landrwa i ideal akoz i pre avek lezot fasilite medikal. En sant izolasyon i tre enportan, sirtou letan nou mazin lensidan kot plizyer dimoun ti bezwen ganny izole ler zot ti ariv dan pei sorti Madagaskar pandan letan lepidemi lapes. Se isi dan sa laplenn ki nouvo sant izolasyon pou ganny konstri. Sa i vin apre bokou diskisyon e konsiltasyon pour rod en landrwa apropriye pour fer sa konstriksyon. Sa laplenn i anfas avek ansyen batiman NIHSS ki konmela an rin. E lenkyetid dan lepase in sirtou lo risk ki kapab annan si en sant izolasyon i tro pre avek en kominote, par egzanp, ou lezot fasilite piblik. Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam, in dir ki isi, dan sa lespas kot ansyen NIHSS, i landrwa ideal pour konstri en sant izolasyon akoz i pre avek lezot fasilite medikal. Ou sant izolasyon i bezwen dan ou lopital, oubyen tre pros obor ou lopital. Mon pa konnen si zot rapel, letan ti annan Ebola, vreman pa sa dernyen outbreak, letan ti ariv en ka Lanmerik, ki ti ariv New York, sa dimoun ti ganny admit dan en sant izolasyon dan sant Manhattan. OK, pa ti ganny anvoye dan en lafore. Ti ganny mete la dan en lopital ki o sant en landrwa devlope, akoz meyer landrwa pour annan, akoz ou bezwen, pour fer sir ki en keksoz i pa propaze, se ou annan bann protokol an plas pour anpes li propaze. E pour fer sa, ou bezwen en sant medikal kot dimoun i swiv bann prensip barrier nursing, par egzanp. Prezan sak viris i annan son prop metod par fason ki i propaze. Si nou pran lapes, problenm se ki airborne. OK, si nou ti pran legzanp lapes. Me nou'n kapab kontenir li dan nou sirkonstans, nou'n swiv keksoz byen, e nou'n kapab fer sir tou keksoz i reste anba kontrol. Ebola, i pa dan ler, i bezwen par bodily fluids. OK, alor i en pti pe pli fasil pour kontenir li si ou'n idantifye ou pasyan a risk boner, e si ou swiv tou protokol, ou kapab kontenir tou maladi. Akoz tou maladi dan lemonn, ou fer li koumsa. Si ou swiv son prosedir, ou anpes li propaze. Problenm, annefe, si ou met li dan en landrwa tro izole, kot ou napa sa akse, par egzanp, avek ICU, ki ou napa akse avek bann lezot eleman, la kot ou met ou lekor, kot ou met ou pei pli a risk. Sa sant izolasyon i form parti pli gran proze Minister Lasante pour osi konstri nouvo laboratwar pour lopital Sesel. Anbasader Franse pour Sesel in dekrir lanmitye ki egziste ant Sesel ek son pei konman enn ki tre for. Anbasader Mazeste Laroux in dir sa pandan en resepsyon ki ti'n organize a lokazyon Lazournen Nasyonal Franse yer, en resepsyon ki ti fer kot lotel Avani. Avek en latmosfer tre detant, lanbasader Franse avek bann envite distenge ti pe mark lazournen tre enportan pour Lafrans. Plizyer envite, enkli Prezidan Larepiblik, Danny Faure, manm Lasanble Nasyonal, zofisye gouvernman e manm kor diplomatik ti asiste sa resepsyon kot lanbasader Franse, Lionel Majesté Laroux, ek Minis Dezinyen, Macsuzy Mondon, ti bwar lasante, lanmitye e relasyon ki egziste ant le de pei. Pandan son ladres, Anbasader Majesté Laroux ti souliny nesesite pour donn plis lenportans lalang Franse, sirtou dan lekol. Me si bann lotorite Seselwa, espesyalman bann parlman e zournalis, pa pran kont sa kestyon seryezman, mon per ki Franse, ki an lavantaz pour kiltir sa nouvo zenerasyon e vizibilite Sesel lo lasenn mondyal, pou fini par disparet. In osi souliny lefe ki Lalyans Fransez i reste touzour la pour ed bann zenn avek lalang Franse. Anbasader Majesté Laroux in osi fer sorti ki Lafrans i ofer skolarite gratwi pour bann etidyan ki merite, ki swa zot Franse oubyen etranze. Lo son kote, Minis Dezinyen, Macsuzy Mondon, in dir ki Sesel avek Lafrans i annan en gran lanmitye e sa i aparan dan bann similarite ki annan ant le de pei. L'histoire, la culture, la langue, le mode de pensée, notre gastronomie sont autant d'éléments partagés que font que Seychellois et Français sont proches et se comprennent bien. Soyez rassuré, monsieur l'ambassadeur, que la langue française restera toujours bien vivante aux Seychelles. Anbasader Lionel Majesté Laroux in dir pli tar dan en interview ki sa relasyon ant Sesel ek Lafrans i enn ki for. La relation entre les Seychelles et la France se résume en un seul mot : excellence. Excellence des relations dans tous les domaines de la vie, dans tous les domaines de la coopération, dans tous les domaines du bien-être de nos deux peuples et de la relation politique, économique, sociale, sécuritaire. Byensir, enn bann pwen diskisyon kot sa resepsyon i final Lakoup Mondyal kot Lafrans pe fer fas avek Lakrwasi. Mon sipoze tou bann dimoun ki kontan Lafrans oubyen ki annan serten pti senpati pour Lafrans, ti a kontan ki Lafrans i gannyen, ki lafet kontinyen ankor an Frans. Sa bann zwer ki la, zot ankor zenn. Premye fwa zot pe partisip dan Lakoup di Mond e se pour zot premye fwa zot osi gannyen. Donk zot osi zot pe al zwe ek leker. Donk mwan, mon vreman espere ki Lafrans i gannyen, akoz si i pa gannyen mon pran li personnel. J'aime le football d'une façon générale et j'espère que ça sera un match d'une très haute qualité. Peut-être la France, mais l'importance pour moi, ça serait que c'est un bon match. Ça, je laisse le soin aux joueurs de décider. Je laisse le soin à la chance et à l'expérience. Évidemment, je vous dirais que je préférerais que la France gagnât, mais comme on dit, que le meilleur gagne. Direkter Lavant ek Marketing kot SBC in dir ki rezilta sa survey lodyans pour evalye servis SBC ki'n fer resaman, i enn ki tre relevan dan plan devlopman SBC. In dir ki zot pe pran kont tou komanter, ki swa pozitiv ou negativ, ki ava ed SBC delivre en pli bon servis pour son lodyans. Le 22 Zen, SBC ti konmans en survey online e osi par telefonn, kot 536 dimoun in ganny sans fer sorti zot pwennvi lo servis SBC e ki mannyer i kapab amelyore. Sa survey in fer pandan 2 semenn. Dernyen fwa ki SBC ti fer survey parey ti an 1999, vedir 19 an pase. Dimoun in donn nou en kantite feedback, feedback pozitiv, feedback osi negativ. Mon sipoze de sizesyon ase enportan ki dimoun in met devan nou, i lo kote longer survey, en kantite dimoun in dir nou pour dir 87 kestyon i gran en kantite, i en feedback ki nou, nou'n pran tre, tre serye, e deza la nou'n pran desizyon pour dir pour lavenir, i ava pli bon si nou ava diviz li an trwa konponan. Dimoun in lib pour partisip dan sa survey online. Par kont, SBC ti osi fer li par telefonn, kot zot ti'n zis pik anviron en santenn nimero telefonn par azar pour sa survey. Dapre rezilta sa 536 partisipan, 80% in dir ki zot get kanal televizyon SBC souvan e 20% ki get li rar oubyen pa get ditou. Bann partisipan in osi komant lo performans SBC pandan sa dernyen en an. 45% in dir ki kalite ek konteni nouvel in amelyore, pandan ki 23% pa agree avek sa e 32% pa'n reponn sa kestyon. Lo kote Radio Sesel, 47% in dir ki son servis in amelyore, pandan ki 15% pa agree avek sa e 38% pa'n reponn sa kestyon. Pour Paradise FM li, 51% in dir ki son servis in amelyore, pandan ki 13% pa agree e 36% pa'n reponn sa kestyon. An zeneral, dan sa 536 partisipan, 46% i satisfe avek servis SBC an se moman, 18% pa satisfe, pandan ki 36% i ni pour ni kont. En bon poursantaz piblik in dir pour dir zot pa krwar ki SBC pran bann feedback, bann sizesyon an kont ki zot donnen. Me nou, atraver sa survey deza la, nou pe pran en kantite feedback ki dimoun in donn nou. Me i kler pour dir i bann area kot nou, i kler nou bezwen improvement, e la nou bezwen prepar en plan. Ki fason e ki mannyer, dan ki dele letan ki nou pou improve lo la. La ki plis dimoun i servi internet toulezour, zot lekspektasyon i se ki SBC i ogmant son prezans lo internet. Sa in osi sorti dan rezilta sa survey. I annan en bon pe dimoun ki'n dir nou deza pour dir SBC son prezans lo online in konmans improve. Selman i kler i pa ankor ariv sa nivo ki zot pe ekspekte. Nou'n deza pran serten mezir, nou'n anploy dimoun osi pour fer sa bann travay ki avan nou ti napa. E la nou ekspekte ki disi ler nou fer nou next survey, i pou annan improvement kler lo tou sa bann kriter. SBC i anvizaze fer bann survey parey toulezan konman en fason pour evalye son performans e pour amelyor son bann servis. Alokazyon Lazournen pour Dimoun avek Dezabilite ki ti selebre Zedi, manm Lasanble pour distrik Anse aux Pins, Msye Clifford André, ti'n organiz en dezennen pour dimoun avek dezabilite dan son distrik. In fer sa avek led komite ki responsab pour bann levennman dan son distrik e osi avek sipor Amusement Centre e SCAA. Sa dezennen ozordi ti fer kot restoran Asian Fusion Au Cap. Bon, dan nou distrik, nou annan nou anviron 45 dimoun avek dezabilite, me parey ou vwar, ozordi, annan serten ki pa'n kapab fer li pour zot arive, oubyen zot dezabilite, oubyen zot abilite spesyal plito, i pa permet zot pour kapab deplase pour vini, menm si nou'n organiz transpor osi pour zot, i annan ki pa kapab. Be nou pou fer en pti keksoz spesyal pour nou al kot zot, pour nou donn zot en pti kado, en pti token. Sa aktivite la, nou pou fer li tou le lannen. Me selman nou pou azout lezot keksoz pour nou fer sir ki nou annan en lot de ankor lezot aktivite ki nou pou fer par lannen pour bann dimoun avek bann abilite spesyal. Alor sa aktivite dezennen sa lazournen i pou en aktivite anyel ki annefe nou'n fini ganny bann sponsorship ki pare pour tou le lannen sponsor pour sa aktivite. Pa bokou dimoun Sesel ki arive viv ziska 100 an e menm viv plis ki sa laz. Madanm Julie Clémence Dupré, en zabitan Forêt Noire, i parmi sa bann ki'n arive fer li. Yer i ti selebre son 100yenm laniverser. E Madanm Alda Philo, li ki reste Anse Royale, i sel dwayenn ki reste dan son distrik e li in selebre son 103yenm laniverser. I annan sis santener Sesel e tou i bann madanm. E pli vye i aze 109 an. Yer, Madanm Julie Clémence Dupré, ki ti ne le 14 Zilyet 1918, ti zwenn sa group santener. Antoure avek son bann manm fanmir ek zanmi pros, Madanm Dupré ti soufle son 100yenm labouzi. Madanm Dupré i dir ki en dimoun ki'n travay bokou dan son lavi e i kontan ki'n kapab ariv sa laz. Pa pli mal, mon'n travay en kantite dan mon lavi. Manze, lave, drese, koupaye, travay dan zarden. Parmi bann ki ti la pour selebre sa gran zour ti son bann zanfan. An tou, Madanm Dupré i annan nef zanfan, kat garson ek senk fiy. Me trwa parmi, ki enkli de garson ek en fiy, in mor. Son setyenm fiy, Rosemary Dupré, i dir ki se lafason ki son manman i viv son lavi ki'n ede pour fer li ariv sa laz. Laplipar son keksoz i fer li menm. E i pa tro kontan letan konmsi i pe fer son keksoz pour dir li les ou fer, les ou fer. Apre son manze la, i kontan manz son patat bwi toulezour, bomaten aswar, i a manz son pwason fri ek son patat, oubyen son bouyon, epi bann salad ver, ou fer salad ou donn li. Sa i son manze toulezour. Epi i kontan bwar son dite, son premye dite, i bwar en dite kler ler i leve dan 6 er edmi, epi dan 8 er edmi, 9 er, i pran son breakfast e son dite dile. Pour fer son laniverser en pe pli spesyal, konseye spesyal kot Departman Gouvernman Lokal, Dan Frichot, ti prezant li avek en pannyen ek en let ki son fiy Rosemary ti lir de lapar Prezidan Faure. Nou swe se ki ou kontinyen pas ou vyeyes dan serenite. Pandan sa 100 an, ou'n akimil en kantite leksperyans lavi e sirtou bann bon valer ki mon ti ava kontan si ou ti ava kapab partaz avek bann ki pli zenn. Parmi bann lezot kado ki ti gannyen pour son laniverser, sete en gato sorti kot Manm Lasanble pour distrik Mont Fleuri, Jean-François Ferrari, bouke fler parmi lezot. Konbyen ki krwar i pou ariv sa laz e menm pli vye? Zabitan Anse Royale, Alda Philo i parmi sa pti group ki kapab dir in viv plis ki 100 an. Yer swar kot restoran Surfers Anse Royale, Madanm Philo ti selebre son 103yenm laniverser avek son fanmir ek zanmi. Distrik Anse Royale ti annan li trwa dwayenn. Me apre ki de in mor, Madanm Philo i sel enn ki ankor la. Sete son bann zanfan ek pti zanfan ki ti organiz sa dinen pour li. Madanm Philo i annan de fiy ek 16 pti zanfan, swivi avek en kantite ayer pti zanfan. Son fiy, Joséphine Léon, ki reste avek li, i dekrir son manman konman en dimoun ki pa manz bokou. Tro kontan manze li. Dite bwar. Dite anvoye kantite kanna. A dite prezan ou bezwen fer sa byen epe, en pe konplan, oliv, en pe Ovaltine. Ou fer li byen epe. La wi, byen dou, pa plat. La i asize, i a bwar, i a sante. Ler i al menm la deor, swa i a sove, i antre andan laba, e mon gete, mon pa war li, mon tir li, kou mon gete, kekfwa i lo lili. Menm si in ariv sa laz, Madanm Philo i ankor byen gayar. I dir ki kontan danse e fer son keksoz li menm. Mon pa ti konn personn. Mon mars mannyer mon kapab. Mon mars mannyer mon oule. Zour mon pa kapab, mon pa mars. Zour mon kapab, mon marse menm. Wi, mon marse bokou, bokou byen. Mon pas dan lakaz, mon brose, mon netwaye, ou a krwar i annan gran, gran dimoun ki vin la, mwan ki fer mon louvraz. Mon pa bezwen. Pour mon fatige, mon kriy dimoun, entel. Vin ed mwan, mon fer, mon pey ou en 5 sou, en 10 sou. Parmi bann kado ki'n gannyen, ti en pannyen ki Direkter Gouvernman Lokal, Emmanuel Toussaint, ti prezant li lo lapar Prezidan Faure. I ti osi resevwar pannyen avek manm elekte pour distrik Anse Royale, Sylvane Lemiel, parmi lezot. Zot tou, zot ti annan swe boner ek prosperite pour Madanm Philo, ki pa ti kapab aret sante ek danse. E se avek sa ki nou termin bilten pour tanto. Mersi pour swiv.